ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ် ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောဒပရိတ္တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ modayoniyaṃ, yena tvaṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetaṃ yaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Modaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, modaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.